Hun ṭha le hun lawm ṭha tak ei hmu a, hun sawt taka inthokin pawl ei lo chak em em Pu John L Zote a hun hlu tak a mi pek thei leiin a kuoma lawmthu ei hang hril ni sien la. Chun hi a vawk a thi ti ei hriet a, ieng leia thi am ti khawm ei la hriet naw a. An tuorna em em a, iem a thina san hai chieng takin ama hrilna hun hang pe ngei ei tih. Le hi lawm um, kawmna hun ropui tak el, TV tieng hai le channel dang dang hai khawm hang hmu theiin ka lim hai dam. Chuongchun kawmna hun ṭha tak ruota um a hun hai hang hmang thei hi ropui lawm um ei ti a hmasan. Ei Pathien kuoma ei lawmthu hai ei hril hmasak ni sien la. Hi ei hriet ang hin vawkte thla hmasak lai el khan a zuk boral a, a boral dan hai hi chu a sei khawp el a, hril ding a tam a, hi vawkte hi tulai chu mi thiem tam tak khawm ei um a, amiruokchu vawktil lak suol hi a lo um zeu zeu a, chuleiin chun vawktil lak hai ta ding khawm khan lo fimkhurna ding khawm poimaw tak a ni dingin ka zuk hriet a. Hi kan vawkte chun muol thi ni, ni 22, thla 11, 2017 khan muol mi lo liemsan a, kan hang sun tak zet el a, kan dut em em a ni leiin. Chun ama hi lungsiet-thlak a, naupang ṭha tak a ni leiin kan sun tak zet el a, hi kei khawm pa takin hieng thi ni haia hang ngir a, a chanchin hai hang hril vel khawm inhawi ti nawna ka nei a. Chun hril ding tam tak hai um sien la khawm, vawisun ni hin in mi tuorpuina hai po po kha Lalpain malsawm ding cheu a na. Ka hnuk in mi zuk ul deu a, thina hi tuor an tak em em el a, ni sien la khawm, chungtieng ram mawi ei tlung pha le Pathienin thina hai dam, lungngaina hai dam um ta loin a mi la siem ding ti hi kan inhnemna a nih a. Insung khata pa takin thina ei hang tuor hin chu beidong le thlaphangin ei inrum hlak a. Chuleiin chun lungngaina hai ei chan ding Pathienin a mi lo siem pek a nih ti hi theinghil naw ngei ta. Pathiena hrat taka hringnun hai ei hmang thiem theina ding khawmin kohran mipui hai ei hang inchah a nih. Le chu chena chun a chanchin hai hang hril thei ni sien la, hun el sien la, ka lawm e.